Phiyaba tini chwng news rok nukmani bisingtwi sai manlai khna, khwna phasingo news rogo bo nukha, khwna phasingo Tipra Motha tei BJP bai alliance wngnani kok tongmani. Tei Bubagra to chwngno sawino tongo, agini simino sawi tongo je chwngno constitutional rights rwi manai, chwng bobaino alliance wngnai hwnwi. Hwnkhe je Bubagra saise tongo, chwng je chwngno constitutional rights rwnai rok baino chwng thangnai, alliance wngnai, chwng borokno logi rwnai saise tongo. Tak BJP no, BJP se chini constitutional rights ri rikha hwnkhe chwng BJP bai thaya khe tei sabai thangnai ba. Wngkha ta. Phiyaba nwng BJP bai thangwi bo nwng Tiprasa rokni khaitaino ta pokdi. Tiprasa rokni development ni bagwi je khaina nangmani abono ta pokdi. Tini 7 March salmari chwng joto nukha Tipra Mothani khoroknwi MLA Animesh Debbarma or Brishaketu Debbarma sakni MLA seat yakarwi cabinet minister ni swmai tangnai jani ja achukthaio achuklaikha. Hinkhe chwng aro kaham khe saimano Tipra Motha bai BJP party alliance thansa wngma bagwino tini Tipra Mothani khoroknwi minister wngkha, simple kok. Phiyaba tabuk kokle abo se Tipra Motha bai BJP party alliance eba thansa wngma nugwi social media baksa luku negative hamya kok sai tongmani nukjakha. Mane baksa bo sakha Greater Tipraland biko Bubagra chalak, agi khe kebo bai alliance thansa wngya hwnwi chirigwi sao, tabuk hinkhe Delhi thangwi rang masai Tiprasa dophano phalka plus Animesh tei Brishaketu minister seat lubi, rang lubi, atwi khe baksa luku social media salai tongmani chwng nukha negative kokrok. But baksa lukuni negative kok salai tongmarok nugwi chwng chikonsa kok simi sanai. Bubagra agini simi chirigwi sajak, chwng 19 dopha Tiprasano jesa political party phano constitutional solution rina bagwi writing o kaham khe swi rinai, a party baino chwng alliance eba thansa wngnai hinwi Bubagra agini simi a kok sai phaio, abo norokbo khwnai nugwino phaina. Hinkhe tabuk central government bai state ni minister se chini Tiprasani constitutional solution writing o swi rinani gosi tongkha. A bagwi se Bubagra BJP party bai alliance thansa ma wngo plus lai thangjak March 2 tarik salmari norokbo kaisa accord sign rwlaimani nukjano wngkhana thike diba. Hinkhe aro Bubagrani tamo chaya tongba, khoroksa Bubagra wngwi chaya nungya khe o Tiprasa dophani bagwi fight khai phaimani tabuk Bubagrani naikolma baino state o minister khoroknwi achugwi kaham samung khaina naiphuru khe ulta buibai se hamya chaya khe sajana nangsio. Amswk da chaya wngkhana Bubagrani, at least je khoroknwi minister chongjakmani abo chini bagwi kaham da khlai eba hamya da khlai tong, jora kisa riwi naina nango, abo se main kok. A kokno twi khoroksa takhuk Sojor Tiprasa bo joto swbai sukrubwi sai khna rwkha. So ani dara baitol tei mwnaisong norokbo khwnai naidi tei video no chas tong share khaidi and nini personal bwkhani kokbo comment khlai sai mano. Jotono no hamjakmani tei chibai yapharo. Video rok bisi khlaijakya, live rok bo phaijakya bisi. Phiyaba tini chwng news rok nukmani bisingtwi sai manlai khna, khwna phasingo news rogo bo nukha, khwna phasingo Tipra Motha tei BJP bai alliance wngnani kok tongmani, tei swmai bo tangnani kok khwna phasingo chwng abo nuklai khna. Abono twi kwbangma chacharara nangjak tabuk. Chini Tiprasa rokni bisingo chwng khwnalai tonglaio, saimanlai tonglaio, nuklai tonglaio. Hwnkhe Bubagra to chwngno sawino tongo, agini simino sawi tongo je chwngno constitutional rights rwi manai, chwng bobaino alliance wngnai hwnwi. Tabuk tangwi BJP bai alliance wng, tabuk CPIM rok borok face khai kok sai tongo je Tipra Motha BJP bai alliance wngmano twi face khai kok sai tongo. Hwnkhe abo to sanaino, abono politics, politics rogo amtwi khe sajaya se aram se nangya. Hwnkhe tabuk je Tipra Motha BJP bai thangmani, alliance wngmani tangwi le wngba, agino chwng to saimanwi tongo je borok, akebo je party chwngno constitutional rights rimano Tiprasa rokno, amo baino alliance wngnai hwnwi sawi se tongo. Tei chwngbo saimanlai tongo. Rinai hwnwi simi khuk bai bo saliya, chwngno kaisa written assurance chini thani o rikha. Bubagra no twi phaio chini bwskango, abono swijak chwng nuklaikha baksa, je online rogo tongnai hwnkhe ba kwbangma nugo, abo tak to jotono sai mankha chwng chini constitutional rights tam tamo mankha, ah jaga tam tam included tong chwng abo sai mano. Hwnkhe tabuk je jaga o Je jagao watwi phaiphuru o sabo nono sati ri, chwng abono ma nainai bwle. Je jagao watwi pherang bai ako bai khe phai tongo, nwng a jagao sati kwrwi thong thong bachai tongmaya, je sati gwnang bai baksa nwng ma bachainai. Hwnkhe je bubagra sai se tongo, chwng je chwngno constitutional rights rwnai rok baino chwng thangnai alliance wngnai, chwng borokno logi rwnai sai se tongo, tak BJP no, BJP se chini constitutional rights ri rikha hwnkhe chwng BJP bai thaya khe tei sabai thangnai ba. Wngkha ta. Phiya ba nwng BJP bai thangwi bo nwng Tiprasa rokni khaitaino ta pokdi. Tiprasa rokni development ni bagwi je khaina nangmani abono ta pokdi. Tabuk chwng nukhuna chini sir Animesh Debbarma tai sir Brishaketu Debbarma borok kwnwi cabinet minister rwjaknani hwnwi chwng news rogo nukha tei saiman laikha borokni interview rogo nukha. Wngthung, wngwi Tiprasa ni bai kaham khaithung abo se tak khaithung. Tiprasa ni bai kaham wngthung chwng abo se nailai. Tabuk chwng mwthangjaknani wngthung, chwng phiyokjaknani wngthung, chini je constitutional rights manmani abo kaham khe implement wngwi dakti dakti chini samungo nangthung chwng abo se nai. Tabuk jodi no center o BJP ni jagao Congress wngwi tongkha kokni kok. Hwnkhe chwng Congress bai bo alliance mankhamu. Je chwngno constitutional rights rio chwng ambaino alliance wngnani kok to tongmani. Tabuk abono twi chachara nangnani kok ya, tangwi BJP bai hai wngkha, tamo wngkha, ageo khai khakla bui sao chwng Tipraland, Greater Tipraland nango hwnwi. Tabuk o BJP o tongwi bo chwng chini je constitutional rights manmani, obono twi chwng samung ma tangnai, abo se chwng nangnai bwle chini bisingo chwng kwma yaui tongnani, chini bisingo chwng chini Tiprasa rokno develop khlainani, financially strong khlainani, bebak jagao kwrak khe tisanani abo se, je jagao phano tabuk khlaikha. Tak BJP o, BJP rok se central o tongma borok bono alliance bo wngna nangkha, tang khe borok no chwngno o constitutional rights bo riwi mankha. Je jagao agini simi no saui se phaijak. Chwng je chwngno chini rights rwnai chwng borok bai no tongnai, borok logi no tongnai, hwnkhe tabuk thangkha aro tei hai hai irai irai salai kok banglai lab kwrwi. Hwnwi kok bangya kwrwi Tiprasani hamkraini bagwi samung tangdi, Tiprasani development ni bagwi samung tongdi, aro khoroksa tei khoroksa hamya salai, walaiwi, kese kereng salai lab kwrwi, je agi sajak tongmani abono wngwi tongo. Abo wngya tabuk je alliance wng paiwi chini samungno chwng pogwi thangkha, aphuru khe chwng salai mano. Chini development no pogwi thangkha, Tiprasani mana tongmani no chwng manya wngwi poglai thanglaikha jani jani chamano simi, hwnkhe aphuru khe chwng salai mano. Abo sanani bagwi simi no kisa ma phaimani, chini kok rok to ordinary borok rok sama rok to aswk kebni thani o thangwi nangwi sugla hwnphano ma sao thaisa thainwi. Ani bagwi chwng a kok rokno twi lai aswk kese kereng wng lai walai tonglainani nangjak ya hai ma tongo ta. Ani bagwi se kisa ma samani. Hambai.